Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 mac, 14 tarík, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. میرے محبوب قیامت ہوگی، آج رسوا تیری گلیوں میں محبت ہوگی۔ او میرے محبوب۔ Macállah, macállah. Aziya nizor zobinor uore tíyai, nizor zobinor uore tíyai Molana Mustak sáb, subhanallah. Allaye hefazot gorouk tarare. Nizor zobinor uore tíyaiyore, nizor niyacor uore tíyaiyore, pawar giri dahónnan, nizor koumore, añára uggúa pawar ola koum, en hoóiore duniya olare dahái faronnan, zobordós, zobordós. Molana Mustak sáb, jazakallah khair. Nizor zobinor uore tíyaiyore uggúa de tuáñra Allahe zobordós. Bas, yián uddá kafi. Kafi hoile kafi, héçe hoito zaga nai fán héndilla. Héttor anik lade. Bas, añára pordecor mazé kúci beci zorurot no. Ettó anik zodi kúci fai, híin loiyore añára bout din soli fari. Age age maincóttu bole miçá en hoile beci deri fán mon kúci táito. Zodi hái no fare, miçá en hoito, hoilla hó zani en hoito. Yaiyo añára kúci ehsas gorí, lekin kúci no fai. Kúci añára mehsus gorí. Bout maincé azadir gan gar, azadir hotá hoór, azadilla buli ore, dase azadir bácon ókkol der, añára iín fúni, fúnile ehsas gorí fari de kúci no fai. Tará kúci gorér, añára kúci iín dekí fari de. Yíanore hásil gorí no fari. Yían añárar nizor zobinor uore, nizor powerful, nizor ziyán asas asé, híyanor uore tíyaiyore ónora niki añáralla buliyore ekkán ekkán lofs, ekkán ekkán hotá di feçódde, yíanor mazé añára beci kúci ehsas gorí. Yar pordecor mazé kúci yó hottóran, añára hodún gulam manúic, kúci yó hottóran fai. Ze tura goríyore tuáñra añáralla buli mehénnot gorór, boin farailla arailla decóttalla, nizor decór azadilla kucíc gorór, azadir fouj bonor, azadir dase ehsas maincóre dilor hoódde héndilla héndilla tuáñrare zodi kobi kobi illa foto ókkol dekíle añárattú tura tura kúci ehsas ó. Kiyá? Añáralla kiyé hál gorédde, añáralla kiyé mehénnot gorédde, Allar hukum, nobir torika mozin, sunnot mozin, Kuran mozin, añáralla kiyé kiccú ham gorédde. Héndilla mone hoó de ki añára aró 50 bosór, añára yó duniyait 100 bosór aró táki, Allaye añárare rakók, añára yó añárar azadire suge dekí fán, héndilla ekkán kiccú kúci ehsas ó. Kúci ehsas ó, yar bade aññí ezonno Rohingya thaimoré zeduggúne behtor, behtor buliyóre fil goré, hítara beggúnolla. Fil no goré de, hítara de hoó de no forer. Eskolar bainde gadáiye, goru 10 kuri ba 25 goru bañdí aijjé. Te hítarattú kúci ehsas aibó né? Zindigit uddá no óibo. Uitarattú kúci ehsas óibo de. Hon tarattú? Zará niki bañdát nai, kúlat mazé. Tarattú, zará híinoré lai no goré, zará híinoré support goré, zará híinoré zodi diyan raké, zará ítara añárálla ham gorédde yían buli hoi dilot mazé biccác raké, ítarattú kúci laibo de. Becók, zobordos. Arekkán ciz yían hoitó saidde ki, din fori buzí faijjé en hoilé, añárar Arkanor zobinottú uggúa manúic oinno báiyaindóre buzái faijjé, ya uggúa maincé buzí faijjé. Sirif ke sirif añárar mufti zibá niki, ónora dekór. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الآية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah taala onorá beggúnoré hár kisimor perecani ar musibot ólottún hefazot rakók, Allahumma amin. Aziya 13 tarík Novembor 2021, cónibare kessú hotá loiyaré añí onorár sámne házir óiyi. Ek nomboror hotá, Borma sorkare Arkanoré tamam Rohingya koumolla buliyaré ekkán ziyólhána banaiyaré raikké. Ar Rohingya koumoré hámica gulamir mazé rakíballa buliyaré eskimol toiyar gorí raikké. Dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorát asé. Oinno oinno koum ókkol duniyair mazé azadi zindigi, amonor zindigi, kúcir zindigi guzara gorér. Lekin Borma sorkare Rohingya koum ókkoloré cántittú mahárum goríyaré perecanir zindigi, musibotor zindigi, laánotor zindigir mazé mubtala goijjé. Eén hálotor mazé añára Rohingya báiyain beggúnottú ettefak on accíl, beggúnottú ek awaz on accíl. Lekin kessú Rohingya koumor bútore kessú maincé Arkanor mazé Allar din zinda ówaré nosár, ar Rohingyar cántire nosár, héndilla aró dórmolla, Rohingyar hókolla, Arkanor zominor mazé mehénnot gorédde Rohingyar jomaat ARSA loiyaré mukálofot gorér. Añí yián zani nofarídde, ítara ek torfóttun Rohingya buli hoiyaré dawa gorér, ar torfóttu Borma sorkaror ítara hémayot gorér, modot gorér. Ar yiáno buzí nofarídde, ítara ki asóle Rohingya náki oinno honó koum? Allah taala beggúnoré hedayot gorouk. Ar dui nomboror hotá óilde, Borma sorkare Arkanottú Rohingya koum ókkoloré fúrai felibálla buliyaré zeto kisimor kucíc ói fare, kule kul gorát asé. Ar Rohingya koumor bútottún zetará Rohingyar enkelaboré nosár, Rohingyar bútore ektelaf dháli diyaré Rohingyar enkelaboré hótom goríballa buliyaré sár, ziyánoré añárar amir sábe barbar, barbar zikir gorát asé. Ziyánor zinda mesal, kemor mazé hoto kisimor hádesa ókkol pec aiyér, onorá zanor. Yíanottún Rohingyar uggúa siyasotdan Mastor Muhibullaré zalem ókkole kotol gorí di felaiyé. Hiyár fore modorasa ekkánor mazé hámla goríyaré kessú ahale elom ókkoloré hóti gorí felaiyé. Iín hone goijjé dé? Onorá buzí faror, iín uitarár ham. Zetará Mastor Muhibullaré hótom goríyaré nize lidar óibolla buliyaré sár, ar Rohingyar bútore ektelaf ókkoloré boçái dibálla buliyaré sár. Lekin Bormar kessú jasus ókkole mosala yíanor mazé ARSAr uore elzam diyaré aiyér. ARSA e ham nogoré. ARSAr dase target óiye dé Borma sorkaror etek goron ar nizor janoré kurbani diyaré Rohingya koumor janor hefazot goron. Tóile ARSAr uore ziín elzam der, iín ki luwa zade hotá né, onorá buzí faror.